Omunye wabantu abavuswe nguThixo esibuka kubo ivangeli. Cela nivumele ebusuku samkele incwadi, incwadi efundekayo. Cela nivumele ebusuku bangcwele samkele umntwana enhliziyo eyamkela bonke abantu. Oh yes, Lord Jesus. Soshaya izandla sonke. Usista Maholo behlabelela le ngoma. Samkela umpostoli uThukela eze lapha. Thank you, Lord Jesus. Baba siyabonga Thixo wethu onamandla for coming ebukhoneni bakho. Siyakunqula, siyakudumisa. We acknowledge, Lord, your presence in this place. Oh, yes, God. Touch our lives and change our lives. We are hungry for your presence. Sithinte moya oyingcwele. Sibhaptize ngamandla akho. Fill us with the glory of your power. Father, we bless your holy name for the things that you are doing in this place. In the mighty name of Jesus. Lord, we love you so much. Lord, we praise you. Lord, we honor you. You are our God and we are your people. We bless your holy name. In Jesus' name. Amen. Cela sishayeleni inkosi izandla ezikhulu. Sithathe ithuba sibonise kakhulu kutata wam utata uBishop Khwaza phakathi kwethu. Siyavuya tata ngophinde sizonyathela apha kweli khaya. Ndafika kuqala ndiqala ukubona ndilangova ngawe, but ke siyavuya uThixo ephinde wavula ithuba loba sizonyathela kwakhona. Sibonga inhliziyo yakho evulileyo uba umsebenzi kaThixo wenzeke. Umtata omdala kodwa uyayihlonipha into esiyenzayo singabantwana. Tata, thank you so much. Ngicela sike sishaye noBishop izandla ezikhulu Nkosi. Ndazi noba umama ukhona, siyakhahlela kumama ukhwaza ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Cela simshayele izandla ezikhulu ngegama lenkosi. Sibulise abapostile phakathi kwethu, umpostile uGanjani. Bese blessed on Monday sishumayeza kule ndawo nge-Ministry of Angels, indlela uThixo amsebenzise ngayo. Ngicela sike sishaye izandla umpostile. Siyabonga umpostile uNgcubane phakathi kwethu, nabo apha ngakubanga uThukela. Ngicela naye simshayele izandla esikhulu ngegama lenkosi. Sibulise abefundisi bonke, all the servants of God. Mfundisi Macala nenkosikazi yakhe ndimbonile, nomfundisi uMagebhugebhu simbonile. Haleluya. Nesiponono sakhe siseza. Praise the Lord. All the servants of God siyakhahlela kuzo, otata, omama, obhuti, osisi, ngegama lenkosi uJesu. Siyabona nomfundisi uMphithi phakathi kwethu, siyakhahlela nakuye ngegama lenkosi waseNazaretha. Amen. Siyabulisa umntaka Sifa, umntaka Nqakethu, umfaku wasekhaya. Yes, ndaqala ukudibana naye I think esafunda e-college, esafunda kaBhe Technikon eGcuwa eWusu. Bendi-invayithile phaa, kwakukudala ngelo xesha sadibana ngolo hlobo. Was-invayitha ke kwi-Youth with Vision. Sekudala sihamba naye kulo msebenzi. Really, this is the Youth with Vision, ngabantu abatsha abagcwele umbono. Siyathetha ngokuzayo, uthi omnye umzalwane ebuthandaza kwabizolo, ndiyabaxelela uba bayathandaza abantu balatini. Haleluya! Sihambe nabo ko-Port St Johns, sihamba nabo koNqwanqweni, sihamba nabo koCanzibe, sihamba nabo. So siwubonile umsebenzi endiwenzayo. Cela sike sishayele umntakaqele ngezandla ezikhulu zegama leNkosi. Praise the Lord. Ndihamba nesibonelo sami, ithambo lami leKentucky, isithunzi sami njengamadry sami samsekhaya. Ngicela sishayelele uma uthumela ngezandla ezikhulu zegama leNkosi Jesu. Abantwana bethu, Musa noNtando, sihamba nabo, nabazali basenkonzweni, siyakhahlela kubo ngegama lenkosi. Amen. Ndicela singalibazisi ixesha, selisityhile, sibaleke siye ezwini likaThixo, the Book of Acts chapter 5 verse 28. Izenzo chapter 5 verse 28. Konthi nje kancinci umntakazulu sakhe. Yes, umthi kancinci, izwi lam nje alikho, but kodwa ke ingade icaba izawubulala ispeaker. Amen. Siyabonga uThixo. Ya, into endiyifundileyo, the secret to the presence of God, to access the presence of God and to see the supernatural intervention ebomini bethu is hunger, ukulamba nokunxanwa, simnxane kuThixo. Amen. Is the secret to the presence of God, and humility is the secret to the presence of God. Into endayifundayo, umntakamphithi, kukho smart men of this world, the presidents, the billionaires, aba bantu bakhothama kwi-secret evil societies zabo. Nangoku maybe sekusondela ixesha lokuba bahlangane kwezo secret societies zabo. Abanye bakhonzela underground, badla amagazi abantu, basacrifice, benze human sacrifices. Ngabantu abasmart xa bekwi-offices nakwiipalamente zabo nakwi-White House zabo, ngabantu abasmart, but kodwa when besendaweni yokukhonza, they know the secret to access the spirituality. They know uzawufika phaa, awuqali nopresident besenza yonke into eyenzayo. Uba kuyaxhenzwa, kuyaxhenzwa; kuba kuyasinekwa, kuyasinekwa. Akho bantu basmart because they know the secret to the supernatural. So nathi, if we want to access the supernatural or access the presence of God, we must forget about ourselves in the presence of God. Akho gqirha, akho lawyer, akho lecturer, akho tishala, akho billionaire, akho businesswoman, akho businessman, akho mpostile, akho bishop. There's no title in the presence of God. There was a king in the Bible ekwakuthiwa nguDavide. Kuthiwa when he was in the presence of God, ibona ityeya ibuya, kuthiwa wagida kwaze kwawa iimpahla zangaphantsi. Nkosikazi wakhe wayibukele ngefestile, wathi, "Awunantloni udanise phambi kwabafazi bakwaSirayeli, udanise kuze kuwe ibhluke?" Wathi, "Kunento ongayazi, I was in the presence of God." The secret to the presence of God, it is to humble ourselves. Ithi iBhayibhile banoyola balambe banxanelwe ubulungisa, ngoba they shall be filled. Hallelujah. Ngicela sifunde Acts chapter 5 verse 28. Verse 28. Yes. Unoncoko tata. Khamfundi noncoko, ndiyasifuna isiXhosa esidala. Verse 28. Yes. Zaninika imiyalelo engqongqo yokuba ningaphinde nifundise egameni lale ndoda. Egameni lale ndoda, yes. Kodwa khanikhangela into eniyenzileyo. Imfundiso yenu niyisahazile kule Jerusalem iphela. Imfundiso yenu niyisahazile kule Jerusalem iphela. Number 2, yes. Ngoku nifuna ukuxhoma ukufa kwayo phezu kwethu. OoPetros baphendula bathi, Yeke tata, awufunde isiXhosa esidala. Verse 28. Yes. Besingalithethela na? Kanene ngelithi maningafundisi ngeli gama. Number 1, ningafundisi ngeli gama. Niyabona nizalisile iYerusalem ngemfundiso yenu. Nizalisile iYerusalem ngemfundiso yenu. Yes. Nifuna ukulizisa phezu kwethu igazi lalo mntu. Nifuna ukulizisa phezu kwethu igazi lalo mntu. Yeah, that's the title of my message. Igazi lalo mntu. Did we not strictly command you not to teach in this name? And look, you have filled Jerusalem with your doctrine, ezinye zithi your teaching, and you intend to bring this man's blood on us. Ndizawuthetha ngesihloko esithi "The Blood of This Man", igazi lalo mntu. Sithandazele, tata Ntungane. Hola mashatakaya. Bawethu namandla onke, liphile ilizwi lakho, libubomi, lokukudla kwemiphefumulo yethu. Sondle ngelizwi lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndilinyazwa ngalamazwi athethwa zezi officers okanye labaphathi bakwaSirayeli, the priest, the Sadducees, kungesikhathi uPetro noJohane beyothandaza etempileni, bafika kunendoda engqibayo ngasetempileni eyayicela amalizwi. Ithi iBhayibhile, wathi uPeter kuyo le ndoda, "Look at us, isiliva negolide asinayo, ngoba we were fishermen." Sabizwa yile ndoda yathi masilahle yonke into, so silver and gold we don't have. When besithi silver and gold asinayo, babethetha uba they had no money, but kodwa ndiwathanda athi noma sinamali, ikhona into esinayo. Ungavumeli bantu bakujongele phantsi ngokungabi nazo iinto zalo mhlaba when you have the name of Jesus. La madoda akasizeli and akathi uba makasizelwe, athi kodwa such as we have. See, we may not have silver and gold, but kodwa let us tell you uba ikhona into esinayo, and into esinayo ingaphezu kwale nto singenayo ekudala uyifumana every day kodwa yakwenzela nto. Nabangenayo bekunika yona, abakunike, bakushiya ungqiba lapha, ngoba nabo banayo le mali, but they are frustrated zinto abathi go through zona, ngoba imali unganayo, but you may not have life, ngoba imali will never give you life, ngoba imali unganayo kodwa kugula abantwana, ngoba money cannot give you life, money cannot heal you, money cannot give you health. But athi la madoda, we may not have money, ngoba sayishiya ibhizinesi zethu, silobe usuku bonke, kodwa sabamba nto, sadibana nale nto sinayo, noba imali asinayo. Yathetha nathi, yathi phosana enzulwini. Sathi we have toiled for the whole night, kodwa sabamba nto. Sengakuthi uJesu into eninazo zinenze nabulaleka, kodwa sendikhona. Akomnengoma yayikulwa ethi, "I rather have Jesus than silver and gold," ngoba they have skills. Bathi balonga ubusuku bonke, ababamba nto. They had money, kodwa balonga ubusuku bonke, ababamba nto. Kodwa uthi le nto sinayo yadonsa iintlanzi esizilobe the whole night, kodwa asenza sathi sizothi at your name, at your word, iintlanzi zaphakama. Isiliva negolide sinayo, kodwa such as we have, we give you. Yabantu baseNgqeleni, asiphethanga mali kuni, asiphethanga manzi kuni, asiphethanga oil, asiphethanga foto, kodwa into esinayo yidaradasaya. Wathi, in the name of Jesus of Nazareth, sukuma uhambe. Indoda yayina 40 years izelwe ingakwazi uhamba. The name of Jesus laqinisa amadolo, yaphakama, yangena intsibatsiba. Babuza, kwenzekani? Yathi igama. Such as we have. Noba uphangeli, yiba ne-confidence ngento nayo. Shathathathabahluka. Noba uhamba ngezihlangu ezikrwazukileyo, yiba ne-confidence ngento nayo. Yime esitratweni ushumayele, izihlangu zimjongile, izihlangu zingqobhokile, uthi, there is a man who died on Calvary. Bathi uthetha ngendoda singayiboni kuwe, bangayiboni ezihlangwini, kodwa uthi uPeter, look at us, look at us. Imali asinayo, kodwa look at us. Isuti asinayo, kodwa imoto asinayo, look at us. Umsebenzi asinawo, look at us. Hey, we have confidence in the name of Jesus. Athothethayo, abanye bathemba iinqwelo zokulwa, abanye bathemba amahashe okulwa, abanye bathemba iimoto ezinamavili enkolo, abanye bathemba ii-million dollars in their bank accounts, kodwa thina we mention the name of Jesus. We have confidence in him. Ngoba ethi singena lapho kuthiwa kungena. We have confidence in him. Uthi uPaul ayi-exhorta unyana wakhe uTimothy, uthi mangabi khona bani abudelayo ubuncinane bakho. Ubuncinane was not the age, kodwa ubuncinane yayizii-limitation zakhe, ubuncinane yayizinto anganazo. Uthi mangabi khona bani abudelayo ubuncinane bakho. Xa uhlala emkhukwini, mangabi khona bani abudelayo ubuncinane bakho. Xa uya ngeenyawo emsebenzini, angabi khona bani abudelayo, ngoba zininzi into that can discourage you, kodwa ithungenanto. Uthi ngityebile, kanti kuye silver and gold andinayo, kodwa such as I have. IBhayibhile wathi, in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. Without money. Indoda eyaba sisiqhwala for 40 years izele, 40 years, yaphakama, yatsibatsiba, yangena phakathi kwabo. Yayibona le nto siyiphethe izakwenza ungene kwindawo ungakwazi ukungena kuzo, azobona umphakathi ungena ngayo. Shatakatatatata, uJesu can change your story. UJesu can change your history. UJesu can change your past. UJesu can change your current situation. The only thing that you need to do is Jesus, Jesus, Jesus. But I have not come to condemn the world, but I have come to save the world. Jesus, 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 Jesus. Shatatata. Ngeke ukuthi mandiphakanyiswe ngengoma athe umoya ngcwele mandizonixela ngayo, ethi phaya eGolgotha yavula indlela. This was the title of my message, yoba phaya eGolgotha yavula indlela. Yeah! You don't need silver and gold, you need Jesus. There's no place uJesu angasoze akufake kuyo. There's no place uJesu angasoze akufake kuyo. There's no place uJesu angasoze akufake kuyo. There's no position uJesu angasoze akuphakamisele kuyo. He is able. Such as we have, we give it unto you. Then ithi iBhayibhile babanjwa ngabaphathi babaJuda, babafaka entolongweni, bebuza uba by what name and by what power enenze ngayo lento. Bathi uPeter noJohn, uJesu whom you crucified, Hatalabashai. And God, you crucified him, but God raised him from the dead. Baxela into ingabo abambulala, bamgwaba, but uthi whom God raised him from the dead. I've got good news kubantu baseqeleni. If you can't hear me, I've got good news to the principalities of darkness kwindawo yaseqeleni. Ngizothi uJesu whom you crucified is no longer on the grave. God raised him. He is alive. Shatatatata. Eligama lithi he is alive. It's not what you've been hearing. Nakwakusiyaphasika, you know. Oba wavuka, he's alive. But when we say he is alive, we mean he is alive. When we say he's alive, we mean he is alive. When we say he's alive, we mean ukhona phakathi kwethu. He is alive. He raises the dead. He heals the brokenhearted. He is alive. Uyaphila. I wish bendiliciko. He explained a lot about uyaphila. It doesn't matter every situation okuyo. Asma, he's no longer dead. He's alive. He's with you. He's with you to solve your problem. He's with you to solve your marriage. He's with you to uplift your life. Yeah, uyaphila. Yeke mntakethu bandicofa ngemistake. He is alive. Shotolabaya. IBhayibhile wathetha kwafuthi wathi hambani nishumayele kulo lonke ilizwe. Wanyuselwa ezulwini. Xa igqitywa nyuselwa ezulwini, kuthiwa abafundi baphuma bayoshumayela. Ithi iBhayibhile the Lord. was working with them, confirming the word with signs and wonders. Umbuzo wam, umkile unyusele ezulwini, kutheni kwathiwa usebenza nabo? Yabo, njengoba ndimele le ndawo, ndimanga ndodwa, ndime naye. Uyayazi uba intwana zawuyenza kwazwe ndiyithethayo, uyayikhonfirma aturabashuthala kwanto endiyishumayelayo, uyayikhonfirma with signs, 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 signs. God is saying you are healed. Yena he confirms with signs and wonders. God said you are elevated. Yena he's here to confirm the word with signs. Shatatata. Wena ukhwele eteksini, awukhweli wedwa. Wena udrayive, awudrayive wedwa. Wena ungena eofisini, awungeni wedwa. Wena ungena esikolweni, awungeni wedwa. Yes, alive. By what name? Madahala edalahaya, ingasingafika kulo level, mntakaqekethu, when the witches of this area and the principalities of this area zizawusibuza, "By what name?" Ngoba sisikhonzile izangoma, azange sayibona le. By what name? Ngoba sisiyambile izinto, azange sayibona le nto. By what name? Soxelela umntu kule ndawo uhambe yonke into, kodwa ikhona into engakayiboni yoba engenzekiyo kulo mhlaba. But there is a name greater than every name, linako ukwenza into ezingenzekiyo ebantwini. Oh, let me prophesy, elo milenze yakho eyanqumkayo ingahluma. I mean literally, ingahluma. Lo mehlo akho angekhoyo angahluma. Let me prophesy, lo HIV virus empilweni yakho can go, ngoba the name of Jesus is above all other names. Lo mntwana wakho ohluphayo angatshintsha. Let me prophesy, phezu kwempilo yakho ayikho into engengenzeki. Ingamehlo akho angavulwa namhlanje, ungayiboni impossibility, ubone possibilities. Ungakabi nayo imali ngoku, kodwa ungaphuma imali ikhona. I wish I can get people who can believe the power of Jesus. He is able. Usabuhlupheka, I wish you can understand, uma awusufa uhlupheka, ngoba ngafuna ukusezulwini kuphela, kodwa he wants you to enjoy life and life eternally. Isela alizanga lizokweba, liqhele, litshabalalise. Ifuture yakho yebiwe, impumelelo yakho yebiwe, umtshato wakho webiwe. But I prophesy in your life tonight, uJesu uthi, "I have come that you may have life and have life in abundance." Kunamabasha, kunamashaka, kunamasataka, kunamashata, kunamashata. What we are preaching is more than icawe, but what we are preaching is life. Into ongayibonanga, into ongayixelwa ngecaweni, because uxele ukuthandaza kuphela, kanguxelela uba le nto uJesu unakuyenza. Oh, kwakunendoda ekuthiwa nguBenson Idahosa yaseNigeria, yayikhonza kweli bandla layo for years, kodwa ngaloo Sunday kwenzeka uba umfundisi wakhe ngempazamo ashumayele uLuke chapter 10, wathi uJesu heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers. Wathi asothi raise the dead, waphakama uBenson Idahosa, wathi zange ndamva umfundisi wam eshumayela le nto. Wathi, "Cela ume, mfundisi, ubuthe raise the dead?" Wathi, "Ewe, raise the dead." Wathi, "Iphi loo nto?" Wathi, "Isebhayibhileni." Wathi, "Ewe, isebhayibhileni." Wathi, "UJesu ebethetha nabantu, ebethetha nabo okanye nathi?" Wathi, "Ebethetha generally, ebethetha nakuwe." Wathi, "Do you mean I can raise the dead?" Wathi umfundisi, "Yes, you can raise the dead." Washukumisa intloko, wathi zange ayifane into ecaweni. Wathi, "Wena mfundisi wakho amvusa?" Wathi, "Zange ndamvusa." Wathi, "Mna ndingamvusa?" Wathi, "Ewe, ndingamvusa." Wathatha ibhayibhile yakhe, akalinda noba inkonzo ivalwe, waphuma, wayishiya inkonzo, wangena elalini, wangena kumzi wokuqala, wathi, "Akho mntu ufileyo lapha." Kodwa ha, wangena kumzi wesibini, wathi, "Akho mntu ufileyo lapha." Wathi ha, wangena kwesithathu. From 12 ephuma enkonzweni, 4 emalanga, wangena komnye umzi, wathi, "Akho mntu ufileyo." Kodwa gqiba usana, wathi, "Oh, praise God, it's my opportunity to demonstrate the power of Jesus. It's my opportunity to allow Jesus to confirm the word with signs and wonders." Wathatha ibhayibhile, wafika kwindawo ekuthiwa uJesu wabakhupha phantsi aphandle abantu, wathethela intombi efileyo, wathi, "Talitha cumi," ethethwa, "Hey, little woman, I say unto you, arise." Wathatha bonke abantu, wathi, "Phumani phandle." Baphuma phandle. Wafumana ivesi ebhayibhileni elithi uElisha wathatha inyawo wasibeka phezu kwenyawo, wathatha ubuso wabeka phezu kobuso, wathatha izandla wasibeka phezu kwesandla, wayenza naye, wathi, "Hey, little woman, I say arise." Wathi ula mntana tsai tsai tsai, waphakama. Nominqawa isifundisaka, kodwa uJesu is alive, uyayenza. I see a shift in the heavenly realms. What is a shift? Xa kungena abasemini, kuzawungena abantu sebusuku, kutshintshe shift, kungena abanye. Ndibona shift in the realms of the spirit. Kuphuma abebethetha, kungena abenzayo. Yeah. In the last days, I will pour my spirit upon every flesh, sons and daughters, sons and daughters, not only sons, but daughters. Le nto yoyebhlukhwe yayazo nesikeyiti, ayoyebhlukhwe yayazo nesikeyiti. Your women, your daughters, your sons, your old men, they will raise, rise, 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 rise the dead. UJesu ufika eNile, unomhlolokazi, akanandoda, unomntana oyi-one oyinkwenkwe olithemba lakhe. Wafa lo mntana wakhe oyinkwenkwe, akanandoda. Revelation and life. Watika ibhokisi, wathi asoyibamba, yafa ibhokisi. Ayingomngcwabi lo adibambileyo, ngumvusi lo adibambileyo. Let me prophesy, aningaba abangcwabi, ningabavusi, aningaba abangcwabi. You are the raiser of the dead. Ithi iBhayibhile intwana nifile yathimula yaphakama. I see the anointing and the glory of miracles, signs and wonders. I see the glory of the last days of raising the dead. Fill Jerusalem with this doctrine. Fill Jerusalem with this doctrine. Yay! Sizogcwalisa iMthatha ngale doctrine elithi uYesu uvukile and is the raiser of the dead. Sibeke inyawo zethu. I see the Holy Ghost is about to pour out greater anointing, greater grace, not of just speaking, but of doing. If ulapha uthi Moya Oyingcwele, ndim lowo ufukhangela ukumsebenzisa, use me, balekuse ngaphambili. There is an anointing of signs, of wonders. Run forward and catch the anointing. Sha-da-da-da-da. Sha-da-da-da-da. Akapayarata. Sheka. Posilukatana. Shekataya. Inasutaya. Shatapayahata. Urekatala urandala bababasika elamathuka sata. Bendicinga abantu bezobelapha rabasande kukanugo rabababasanda kalabasa urebebebekatata kukona amandla rabasa kondakala monoroboboyende inarakalababahando yadalabadorabakarabaha inarakakarabasiya urekatapa urakalabaha yerohodiaka urakapaha yendarabakarabaha urebebesiakaka. Emadoda, madoda, madoda! Haleluya, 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 haleluya! Ndiva amandla, ndiva ugcobo. Run, run! Baleka, baleka! Come, come closer, come closer! Rabashanda urabakatala babasa. Baleka! Shoo. Come closer, come closer! There's power. Oh, madarabasharabakataba yedaramadaramasharaba inaramadaramasharaba urabadaramasharaba urabasharaba rabasharabasharaba Wherever you are, Spirit. Vala amehlo. Vala amehlo. Vala amehlo. Vala amehlo. Nako. He's touching you. Nako. He's touching you. Nako. He's touching you. Nako. He's touching you. There is the cloud of glory. It's coming down. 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 It's coming. Believe and receive. Believe and receive. Here there. Baba. Here there. Baba. Close your eyes, close your eyes. Don't miss this moment. Don't miss this moment. Don't miss this moment. Don't miss it. Aphelele phezu kwakho mntana. Oh. Don't be in a rush. Don't be in a rush. Don't be in a rush. His power is coming down. Ngawo lamandla azovusa abafile. Beke phansi. He's coming down. He's coming down. He's coming down. Baye basetheatre. His power is coming down. Empowerment, baye empowerment, empowerment, empowerment. He's empowering them now. Sisetheatre, sisetheatre, sisetheatre. So uyabanika lamandla. So uyabanika. Banike Moya, banike Moya, banike Moya. Oh, uyabanika, banike, banike, banike. Baye, baye, baye. Uyabanika, uyabanika. Give it to them, oh God. Give it to them, oh Jesus. Give it to them, oh blessed Savior. Give it to them, give it, give it. Baye, baye, baye. Uyabanika. He's pouring.